Kes poleks kuulnud sellist mõistet nagu Pätsi ja Laidoneri vaikiv ajastu, mis algas 12. märtsil 1934. Laialt on teada ajakirjandusvabaduse piiramine, parteide tegevuse lõpetamine ja isikuvabaduste kitsendamine. Kas 6 aastat kestnud vaikival ajastul võis olla ka positiivseid jooni? Päts, Laidoner ja Eenpalu korraldasid Eesti Vabariigi majanduselu nõnda, et kõigile jätkus tööd ja leiba, tõusis heaolu ja usk tulevikku. Neile meestele ei tulnud pähegi kuulutada välja aferistlikke reforme või paisata rahvast šokiteraapia hädaorgu. Vaiki vajastu algas tegelikult suisa valega. 15. märtsil 1934 pidas Konstantin Päts Riigikogus kõnet, kus ta ütles niimoodi: "Mulle on teateid tulnud, et olid igasugused korraldused tehtud, et uulitsatel välja astuda ja valitsuse ennetuslöök vapside vastu olla tehtud lausa viimasel minutil." Järgmisel aastal 1935 juunis toimus vapside üle kohtuprotsess, kus sai lõplikult selgeks, et 1934. aasta märtsis polnud vapsidel mitte mingisugust relvastatud riigipöörde kavatsust. Seega vaiki vajastu sisse seadmine oli tegelikult baseerunud valel ning vapside vastane protsess oli puhtalt poliitiline protsess. 1937. aastaks kadus Eestist pea täielikult tööpuuduse probleem, mis seni oli kimbutanud eeskätt vaesemat linna rahvast. Ja juba alates 1935. aastast võis Eesti ajalehe kuulutustest näha, et tööpakkumiste arv ületas nende kuulutuste arvu, kus otsiti töökohti. Ka vaikival aastul olid Eesti Vabariigis tervishoiuga lood kehvad. Meeste keskmine eluiga oli ainult 53 aastat, naistel natukene alla 60 aasta. Ja Eestile kuulus esikoht elaniku kohta piirituse viina tarvitamise osas ja see viis mehi hauda lausa vääramatult. Võib mainida positiivse poole pealt seda, et raha väärtus Eesti Vabariigis püsis Pätsi režiimi ajal stabiilsena. Vaiki vajastu majanduselu negatiivsete aspektidena võib mainida näiteks seda, et rahva hulgas tekitas pahameelt, et kriisi aastatel kärbitud palgad hakkasid kasvama väga aeglaselt ja samas maksimumini tõstetud maksud aga jäid kehtima sama suurena nagu ennegi. Kritiseeriti ka riigiettevõtete ebaefektiivsust ning majandusjuhtide liiga laialdaste õigustega kaasnevaid korruptsiooni nähtusi, samuti ka töösturite liiga suuri kasumeid ja nende ahnust. Eesti majandust iseloomustas siis nii-öelda korporatiivne kapitalism. Autoritaarse ajajärgu Eesti Vabariiki iseloomustab riigi sissetulekute märkimisväärne kasv. Näiteks 1932. aastal ehk keset ülemaailmset majanduskriisi olid Eesti riigi sissetulekud 66 miljonit krooni, siis 1939. aastal juba 105 miljonit krooni. Vaiki vajastu tõi kaasa sellise nähtuse nagu puhastustöö riigiaparaadis. Esimest korda Eesti ajaloos ei nõutud ametnikelt mitte niivõrd riigi truudust, kuivõrd truudust konkreetsetele isikutele. Puhastustöö toimus süstemaatiliselt sõjaväes, riigiteenistuses, omavalitsustes ning ka riigist sõltuvates ettevõtetes. Vaikival aastul oli väga suurde au sisse tõstetud Eesti rahvuslipp sinimust valge ning 15. aprillil 1936 alustas lausa tegevust Eesti lipu propaganda toimkond. Aktsiooni Eesti kodule Eesti lipp eesmärk oli viia sinimust valge trikoloor igasse Eesti kodusse. Ja seal juures peeti silmas eeskätt talusid, sest linnamajade omanikel oli niigi kohustus riigipühadel heisata rahvuslipp. Ebademokraatlik valitsemiskord mädandas ühiskonna moraali. Lokkama hakkasid pugemine, onupoja poliitika, oma kasu tagaajamine, kodaniku julguse ja kodaniku väärikuse puudumine, samuti konformism ning opportunism. Toome ühe näite onupoja poliitika kohta. Näiteks 1935. aastal andis Konstantin Päts
riigi parkide valitsemise seaduse oma dekreediga ja see võimaldas määrata tal oma venna Peeter Pätsi mugavale direktori kohale riigi parkide valitsejana. Autoritaarne Eesti oli väga edukas majanduselus, sotsiaalolukorra parandamisel, rahvuskultuuri arendamisel ja sisemise stabiilsuse tagamisel. Vaikival aastul oli kindlasti palju kergem kui demokraatlikul ajastul nii-öelda musta valgeks rääkimine. Näiteks kui 1939. aastal oli Eesti Vabariigi ja Nõukogude Liidu vahel sõlmitud baaside leping või siis niinimetatud vastastikuse abistamise pakt, siis Eesti ametlikud esindajad mööda maailma rääkisid ikka ja endiselt, et Eesti on jätkuvalt ära rippumatu ja et Nõukogude Liit ei üritagi meid mõjutada. Eesti Vabariigi põllumajandustoodang vaikival ajastul toitis ära oma rahva ja seda toodangut jätkus isegi väljaveoks. Vaikivat ajastut iseloomustab selline nähtus, mida võiks nimetada asendamatuse sündroomiks. Tegelikult juba varem enne vaikiva ajastu sisse seadmist oli Toompeal tekkinud grupp inimesi, keda võib siis nimetada elukutselisteks poliitikuteks. Nemad olid veendunud, et nad ajavad oma asja hästi, et nad teevad kõike õigesti ja et teistel ei kõlba nende asemele trügida. Pätsi suust purskus see välja 1. märtsil 1936 raadiokõnes, mil Konstantin Päts ütles nõnda moodi. Räägitakse, et mina olevat halb ja nii edasi, aga te peate ometi nõustuma, et mina ei saa tagasi astuda, sest minu asemele ei ole ju mitte kedagi panna. Autoritaarsel ajajärgul sekkus Eesti valitsus väga aktiivselt ehitustegevusse ja on öeldud seda, et Konstantin Pätsi jaoks oli ehitusala üldse üks meelisalasid. 1930. aastate teisel poolel oli Eestis lausa ehitusbuum. Ehitati palju selliseid hooneid, mis panevad meid imestama veel tänapäevalgi. Vaikiv ajastu tähendas tegelikult kogu aeg Eesti Vabariigi põhiseaduse rikkumist ja tuleb mainida seda, et juba 12. märtsil 1934, kui Kaitseväe ühendatud õppeasutustest siit samast Tondilt toodi riigipöörajatele toeks kursandid, juba see oli põhiseaduse rikkumine. Põhiseaduse rikkumine oli juba see, kui 12. märtsil 1934 määrati Johann Laidoner sõjavägede ülemjuhatajaks. Eesti Vabariigi põhiseadus ei näinud rahu ajal ette mitte mingisugust sõjavägede ülemjuhataja ameti kohta. Ja on öeldud seda, et kui tavalise kodaniku kohta maksis nõue, et seadust ei tohi rikkuda ja keegi ei saa end vabandada, kas siis seaduse puudulikkuse või seaduse mitte tundmisega, kuid see nõue polnud kehtiv tol ajal meie valitsejate kohta. Päts ja Laidoner, kui nad nägid, kui väga läks Eesti rahvale hinge vabadussõjalaste Eesti rahvusluse propaganda, siis nad otsustasid seda omalt poolt ka jätkata. Ja võimu triumfiraadi kolmas liige, Kaarel Eenvalu, oli suisa rahvuslik tulihing. Ausse tõsteti eestlaste rahva suurendamine ning rahvuslik optimism. Vaikiv ajastu üheks markantseks jooneks oli see, et Eesti rahvast tembeldati haigeks. Ja see tembeldaja oli Konstantin Päts Riigikogu saalis 1934. aasta 15. märtsil. Ta pidas seal kõnet, kus ta põhjendas vaikiva ajastu sisse seadmist. Ja Päts ütles seal kõnes siis niimoodi, et meie riigi kõrgemaks võimukandjaks on rahvas. Ja siis tema lisas, et rahvas on praegu raskesti haige ja rahvast tuleb arstida ja arstiks pidi siis hakkama Konstantin Päts ise. Seda haigust on palju ja seda tuleb arstida, ütles Päts. William Domingas on vaikivast ajastust kirjutanud ilmselt kõige tuntuma raamatu, mis seda perioodi siis puudutab. Ja tema ütles seal siis niimoodi, refereerime Domingast. Esmakordselt Eesti õiguslikus ja rahvavalitsuslikus riigis seab end üksik isik kõrgeima võimukandja üle kohtunikuks. Olles pandud sulaseks peremehe poolt, kuulutab Päts peremehe oma pead nõrga mõistuslikuks ja võtab ta õigused üle ettekäändel, et teda arstida. Ja Toomingas ütleb veel niimoodi, ükski varasemast ega nüüdisaja võimuhaarajast
pole oma tegu põhjendanud kunagi rahvahaigusega. See põhjendus on Pätsi isiklik patent. Ent veel 3. oktoobril 1933 ehk pool aastakest enne vaikiva ajastu sisse seadmist oli Päts Riigikogus öelnud sotsialistist Karl Astile nõndamoodi. Härra Ast pidas siin ilusa kõne. Ta arvas rahvas olla rumal, ta ei saavad aru talle esitatud eelnõust. Mis õigusega teie rahva suverään õigust enese kätte hakkate võtma, küsis Päts Karl Astilt. William Domingas kirjutab oma raamatus kas sellises näites, et kord olevat kindral Aleksander Tõnisson, kes ise kuulus Pätsi lähikonda, öelnud südame täiega. Mis see Päts seletab, et rahvas on haige? Päts on ise haige võimu järele, nagu morfinist on haige morfiumi järele. Ja juunis 1940 oli siis olukord selline, et 6 aastat oli Eesti rahvast haigeks kuulutatud ja teda arstitud, kuid siis pidi Päts nägema, et rahva arstimise võtavad üle Nõukogude Liidust tulnud jutumärkides arstid. Ja Eesti rahva kuulutas terveks alles juuni kommunist Johannes Varens Barbarus, kes ütles oma 24. juuni 1940 raadiokõnes nõndamoodi, tsiteerime Varest. Eesti rahvas on terve ja kaine. Asjata on teda haigeks peetud ja põetatud paljude aastate jooksul. 1935. kuni 37. aastani viidi Eestis läbi nimede eestindamise kampaania. Ja see oli siis maksuvaba ning toimus lihtsustatud korras. Rahvusromantilistest tunnetest ajendatuna sai näiteks Riigikogu liikmest, kelle nimi oli Gustav Eduard Lorents, koguni Jaanus tasuja, seda siis Pornhöe teose tasuja ainetel. 1930. aastate teisel poolel hakkas Konstantin Pätsi juhitud riigi võim üritama kirjanike mõjutamist nii nimetatud positiivsuse suunas. See ei olnud aga otsene surve ja kirjanikud jätkasid üldiselt siiski oma rada. Autoritaarse Eesti juhttegelaste eestvõttel kuulutati 1935. aasta Eesti raamatu aastaks ja niimoodi tähistati siis 400 aasta möödumist esimese eestikeelse trükkise ilmumisest, vanrad kööli katekismusest. Raamatu aasta patrooniks kuulutati koguni Konstantin Päts ise ja raamatu aastal ilmus ebatavaliselt palju eestikeelset kirjandust. Ja raamatu aastast alates hakati välja andma ka riigivanema kirjandusauhinda. Kirjandusauhindu andsid välja ka näiteks Eesti Pank ja Eesti omavalitsused. Vaikiva ajastu kirjanduselu kõige tuntum tegelane oli kahtlemata Anton Hansen Tammsaare. Näiteks üks Konstantin Pätsi leeri autoriteetne toetaja oli elupõline pedagoog ja vana kirjanik Karl Ernst Särgava. Eesti Vabariigi autoritaarsetel aastatel oli tugevalt kitsendatud ajakirjandusvabadus. 21. detsembril 1934 andis siseminister Karl Einbund välja sundmääruse perioodiliste trükitoodete asjus. Ja Eesti ajakirjandusel oli selle määruse alusel siis keelatud avaldada kirjutisi, mis sisaldavad sihilikku lugupidamatuse avaldust Eesti Vabariigi maksma riigikorra, riigi vanema, kaitsejõudude ülemjuhataja ja Vabariigi valitsuse liikmete vastu. Ja võib öelda siis seda, et Einbundi selle sundmäärusega sisuliselt keelati Eesti Vabariigis poliitiline debatt ja seati sisse tsensuur ja tasalülitati Eesti ajakirjandus. Järelevalve trükitoodete või ajakirjandusväljaannete üle pandi siis riiklikule propagandatalitusele. Ja võib väita ka seda, et selle sama Einbundi sundmäärusega ajakirjanduse suukorvistamise kohta keelati ajakirjanduses kirjutada veel näiteks suitsiididest, seksuaalkuritegudest, intiimellu puutuvatest asjadest ning avaldada kõlvatuid ja nilbusse kalduvaid, kõdistavalt mõjuvaid või sündsustunnet haavavaid kirjutisi, kujutisi või kuulutusi.
Pätsi autoritaarse režiimi ajal oli eesti keel väga suurde ausse tõstetud. Näiteks 1935. aastal kehtestati nõue, et äride raamatupidamine ja kirjavahetus peavad toimuma eesti keeles ja äride vaateaknad ja sildid pidid olema samuti eestikeelsed. Paratamatult jäi vaikival ajastul tähelepanu alt välja mõnes mõttes ka riigikaitse. Mõni aastakene tagasi ilmus Mati Õuna kirjutatud raamat pealkirjaga Eesti teise maailmasõja eel ja refereerime sealt ühte olulist tähelepanekut. Kui praegu tagantjärele targana järele mõelda, kas Eesti riigile 1930. aastate teisel poolel kaitsejõude üldse vaja oli, siis minu arvamus on, et ei olnuks. Kaitsejõud ilma oma juhtide kaitsetahteta ei tähenda midagi ja nii Eestil ka läks. Kui Soome marssal Mannerheim oli veel 77-aastaselt võimeline olema 1944. aastal vastupanu hingeks, siis 1939. aastal 55-aastaseks saanud Laidoner selleks võimeline ei olnud. Meie kaitsejõud läksid uuele suursõjale vastu põhiliselt esimesest maailmasõjast pärit relvadega ning tulevase sõja jaoks kehvakese väljaõppega. Niimoodi kirjutas siis Mati Õun. Autoritaarsel ajajärgul oli kogu aeg Eesti rahvuslus väga suure au sees. Toome ühe näite. 1939. aasta veebruaris hakkas riiklik propagandatalitus propageerima rahvariiete kandmist ning Eesti rahvatantsude tantsimist. Vaikiv ajastu kindlasti kergendas Nõukogude Liidul 1939. ja 40. aastal Eesti vabariigi alistamist. 1940. aastal kirjutas president Päts alla ju kõiksugustele otsustele, mis aitasid mõnes mõttes likvideerida Eesti vabariiki. Ja seega mängis Päts Nõukogude võimudele kätte aluse väita, et 1940. aastal Eestis toimunud režiimi vahetus toimus kõigiti põhiseadust järgides. Pätsi autoritaarse režiimi majanduspoliitika üks nõue oli, et Eesti tööstuses tuleb võimalikult palju kasutada kodumaiseid loodusvarasid ja kodumaist tooret. Eesti vabariik, kes oli endale suutnud luua välismaailma ees hea imitsi, langes järsku diktatuuri riikide nimekirja. Ja näiteks demokraatlik Soome, kes oli meid nii palju aidanud vennalikult Eesti vabariigi loomisel, näitas välja reserveeritud hoiakut Pätsi autoritaarsete pürgimuste suhtes. Ning Eesti ja Soome ametlike suhteid iseloomustas kuni Pätsi ajastu lõpuni üksnes jäine viisakus. Pätsi ajal arendati väga aktiivselt Eesti väliskaubandust. Toome ka mõned arvud. Kui 1933. aastal oli Eesti väliskaubanduses eksport 45,5 miljoni krooni, siis 1939. aastaks oli see tõusnud lausa 118 miljoni kroonini. Vaikiv ajastu tegi kindlasti palju kergemaks kõiksugu tõsi asjade moonutamise või nende varjamise. Toome sellise näite. 14. juunil 1940 tulistasid punalennukid alla Soome reisilennuki, mille nimi oli Kaleva ja see Kaleva startis siis Tallinnast. Kohe õhkutõusmise järel haakasid talle sappa kaks punakotkast, kes õige pea avasid kuulipilduja tule. Lennuk kukkus alla ja hukkusid kõik 9 pardal viibinud. Eesti ja Soome ettevõetud uurimine tuli aga järeldusele, et Kaleva kukkus kas siis sisemise või koguni välise plahvatuse tagajärjel, ehk siis näpuga ei näidatud Nõukogude Liidu suunas. Autoritaarse Eesti ajajärgul jõuti Eesti esimese tsiviillennufirma moodustamiseni ja see toimus 1939. aasta talvel. Pätsi ja Laidoneri diktatuuri aastate üheks negatiivseks ilminguks oli see, et kaotati Eesti ülikoolide seni laialdane autonoomia ja see suurendas veelgi Tartu protesti Pätsi režiimi vastu. 28. jaanuaril 1938 asutati Eesti Teaduste Akadeemia. See oli siis suur samm edasi Eesti teaduse arengus. Eesti oli Balti riikidest esimene, kes sai oma Teaduste Akadeemia loomisega hakkama. Pätsi vaikivat ajastud iseloomustab siis rahva ükskõiksus riigi asjade üle või rahva passiivsus.
Paljud ütlesid niimoodi, mis on minul asja pätsi või sirguga, mina teen lihtsalt oma tööd. Oli ka neid, kes pärast pätsi pööret olevat olnud haavunud, seetõttu, et päts polnud neid kinni pannud, kuna kõikide korralikude kodanikude koht olevat nüüd ju Patarei vangimajas. Oli neid, kes parastasid vabadussõjalasi ja hurjutasid, et vähe oli neile veel vitsu antud. Oli ka neid, kes kõndisid ringi nägu rõõmu sees, sest nad haistsid, et nüüd koidavad ju paremat karjääri võimalused. Tuleb tunnustada autoritaarse aja valitsuste head organiseerimisvõimet meie riigi majanduselu arendamisel. Konstantin Pätsil oli majandusasjades kahtlemata väga hea käsi. 1935. aastaks olid majandusraskused ületatud ja Eesti majanduselus algas hoogne tõus, mis kestis lausa teise maailmasõja alguseni. Ühest küljest oli muidugi see tingitud ülemaailmse majanduskriisi lõppemisest, teisest küljest tuleb tunnustada Pätsi autoritaarse režiimi majanduspoliitika tõhusust. Päts võttis majandusministriteks Eesti tipptegijad Leo Sepa ja Karl Selteri ja võim nende meeste käes andis majanduselus lausa imetlusväärseid tulemusi. Kaugele nägevate meestena mõistsid Sepp ja Selter, et Eestis on seni liigselt arendatud agraarsektorit ja Sepp ja Selter soovisid, et Eestis pöörataks senisest rohkem tähelepanu tööstuse arendamisele. Vaiki vajastu on läinud siis ajalukkus selle poolest, et mitu aastat ei toimunud Eesti vabariigis enam ühtegi valimist. 19. märtsil 1934, ehk siis nädal pärast Vaiki vajastu sisse seadmist, ilmus Konstantin Pätsi dekreet riigi vanema ja riigikogu valimiste edasi lükkamise kohta. Kui 19. märtsil andis Päts dekreedi valimiste edasi lükkamise kohta, siis oli ta saanud ju julgust nädala aega tehtud tähelepanekutest, et Pätsi relvastatud välja astumine ja ajakirjanduse heidutamine olid õnnestunud. Pangistamised olid läinud libedalt ja Pätsi jutt oli jäänud riigikogus ilma oppositsioonita ning rahvas säilitanud rahu. Riigikogu ja riigi vanema valimiste edasi lükkamine dekreediga oli otseselt põhiseaduse vastane tegu, sest põhiseaduses oli selge sõnu ehk ekspressis verbis väljendatud, et dekreediga ei saa muuta ei riigikogu valimise ega riigi vanema valimise seadust. Konstantin Päts oli aga põhiseaduse arutamisel aastaid varem asutavas kogus 3. juunil 1920 öelnud nõnda moodi. Seadus tuleb ikka nõnda mõista, kuidas ta on kirjutatud, aga mitte nii, kuidas teda mõista tahetakse. 1936. aastal käivitati autoritaarses Eesti vabariigis võimas kodukaunistamise kampaania, et võidelda talutaguste nõgese puhmaste vastu, nagu iseloomustas toonaste maakohtade eluolu Eesti ajakirjandus. Tegevust alustasid ka maakondlikud kodukaunistamise komiteed. Ja selle kodukaunistamise kampaania tulemuseks oli see, et enne teist maailmasõda olid Eesti maakodud ühed kaunimad terves Põhja-Euroopas. Presidendi kantselei ülem Elmar Tambek on toonud ühe president Konstantin Pätsi tsitaadi. Päts ütles seda 1939. aasta juunikuus ja see on siis selline. Tuleb mõelda, korraldada, olusid parandada, teha selgitustööd, ergutada, käed külge panna ja mõnekümne aasta pärast te ei tunne Eestit äragi. Ja pisikese pausi järel lisas president Päts tähendusrikka lause, kui ainult sõda ei tule. Vaikivalt ajastud iseloomustas see, et mitu aastat ei käinud Eesti vabariigis koos enam parlament. 1934 sügisel kutsuti parlament korraks veel kokku, kuid see parlament hakkas Pätsile ja Laidonerile ning eelvalule hambaid näitama. Ja 2. oktoobril 1934 saatis Konstantin Päts riigikogu uuele esimehele oppositsiooni liikmele Rudolf Pennole kirja, kus ta kirjutas. Käesolevaga nõuan Riigikogu erakorralise istungjärgu lõpetamist. Ja niimoodi saadetigi Riigikogu vaikivasse olekusse. Teda ei kutsutud enam kunagi kokku, isegi mitte riigieelarve kinnitamiseks.
võiks teoritiseerida, mis oleks juhtunud, kui seesama Rudolf Benno oleks Pätsi käsku ignoreerinud. Kas siis oleks kindral Johan Laidoner jälle käsutanud välja sõjakooli kasvandikud, seda puhku juba relvastatud aktsiooniks Eesti parlamendi liikmete kinnivõtmiseks. See kõik on teadmata. Ent Riigikogu alistus Pätsi ja Laidoneri tahtele ja läks laiali. Tolaaegne välisminister Julius Seljamaa on kirjeldanud, kuidas see parlamendi laiali saatmine siis täpsemalt käis. Valitsust esindas Riigikogus siis Kaarel Eenpalu, toona oli ta veel Karl Einbund. Järsku oli Einbund läinud põlema, tagunud kätega lauale ja karjunud. Lõpp, lõpp, lõpp. Seljamaa oli küsinud Einbundilt, kelle või mille lõpp. Einbund vastanud, Riigikogu lõpp. Seljamaa oli öelnud, et seda pole ju Riigikogus arutatud. Ja siis oli öelnud Einbund, ma teen seda riigivanema nimel. Ja tuleb tunnistada, et 1938. aastal korraldas Päts uued Riigikogu valimised ja seal Riigikogus oli Pätsi leeril mäekõrgune ülekaal, kuid siiski Päts ei usaldanud ka mitte seda Riigikogu koosseisu ja Riigikogule anti arutada kõigest teisel järgulised seadused. Esimesena esitas valitsus näiteks kalandusseaduse ja opositsiooni liige Ants Piip ütles see peale, et see meenutab ju tsaari aega, kui tsaar oli kutsunud kokku esimese riigiduuma 1906. aasta aprillis, siis esimene seaduseelnõu, mis sellele riigiduumale arutada anti, oli keiserliku Tartu ülikooli pesuköögi seadus. Autoritaarsel ajajärgul aktiivselt hoolitseti Eesti põllutööliste eest. Näiteks 28. augustil 1938 pidas peaminister Kaarel Eenpalu Tartu põllumajandusnäitusel kõne, kus ta tegib Eesti peremeestele peapesu selle eest, et need polnud lahendanud põllutööliste korteri probleemi. Sulased ja teenijad pidid magama suviti aitades või lakkades, talviti aga köögi nurkades. Omaette tuba oli vaid üksikutes taludes siis põllutöölistele mõeldud. On teada, et Kaarel Eenpalu maksis oma talu töötajatele väga korralikku palka ja Kaarel Eenpalu oli selline mees, kes pidas lihtsatest tööinimestest üldse väga lugu. Peaminister Kaarel Eenpalu initsiatiivil loodi 1939. aastal maatööliste elamute ehitusfond. Eesti valitsus ehitas 1939. aastal ise töölismaju ja andis need laste rohketele põllumajandusperekondadele. Vaikivad ajastud iseloomustab selline nähtus nagu omavalitsuste allutamine valitsusele. Sellist asja enne vaikiva ajastu sisse teadmist Eestis ei olnud. Kohe peale vaikiva ajastu sisse seadmist, ehk siis 12. märtsi pöörde järel tühistati vapsidest linna- ja vallavolinike mandaadid ning näiteks Tallinna ülemlinnapea määrati edaspidi siis Pätsi enda poolt ja Päts määras Tallinna ülemlinnapeaks enda lähikonda kuuluva Jaan Sootsi. Pätsi režiimi ajal suurenes tunduvalt Eestis ka autode arv ja Eesti kattus tiheda autobussiliinide võrguga. Vaikival ajastul ei täitnud ajakirjandus ühiskonna valvekoera rolli. Ja juba 12. märtsi pöörde järel võib öelda, et ajakirjandus jooksis lati alt läbi. Vaikiva ajastu esimestel päevadel polnud veel erilist ranget tsensuuri. Sundmäärused ajakirjanduse ohjeldamiseks tulid hiljem. Ja lehtede toimetused võisid mõni päev peale märtsi pööret kirjutada veel enam vähem oma pead, kuid meeles pidades Pätsi poolt 12. märtsi õhtul tehtud ähvardust lehtede sulgemiseks, kui nendes kirjutatakse nii-öelda riigile kahjulikku. Mitte ükski ajaleht ei tõstnud protesti valimiste edasilükkamise vastu ega ka mitte omavalitsuste allutamise vastu. Vapside vastu olid kõikide Eesti ajalehtede toimetused ühise rindena ja nende kaitseks ei öelnud mitte ükski ajakirjanik ühtegi head sõna. Kaheldi küll Pätsi dekreetide õiguspärasuses, kuid lohutati endid sellega, et kaitseseisukord kehtib vaid sügiseni ja küllap siis ikka uued valimised tulevad.
1939. aastal oli Eestis traktoreid lausa 3 korda enam kui 1929. aastal ja rehepeksumasinaid 1,5 korda enam. Seega Eesti arenes autoritaarsel ajajärgul ka tehnilisest küljest. Oma dekreediga 25. septembrist 1935 võttis Konstantin Päts Eesti rahvalt ka rahva algatuse ja rahva hääletuse õiguse. Sellist volitust Pätsile Eesti Vabariigi põhiseadus tegelikult ei andnud. Pätsi ja Laidoneri autoritaarsel ajal tegutses Eesti Vabariik ilma poliitiliste parteideta, ehk siis erakondade vaheline võitlus oli täiesti keelatud ja suisa olematu. Siseminister Eenvalu sundmäärus 5. märtsist 1935 lõpetas erakondade ja muude sarnaste poliitiliste ühingute tegevuse. Keelati näiteks ka poliitiliste koosolekute pidamine, pidada selliseid poliitilisi kõnesid, korraldada poliitilisi meeleavaldusi ja rongkäike, mis võiksid tekitada lahkhelisid rahva seas või mis ei ole kooskõlas maksva korraga või üldsuunaga rahva üksmeele saavutamisel. 1930. aastate lõpus, kui Eestis oli jõustunud uus põhiseadus, toimusid Eestis ka parlamendi valimised mitmeaastase vaheaja järel, kuid need valimised polnud sugugi demokraatlikud ja need meenutasid lausa Nõukogude Liidus toimunud valimisi. Näiteks 1938, kui valiti parlamendi esimest koda ehk riigi volikogu, siis vastas rindlastest kandidaatide ülesseadmist lubas küll valitsus ilma suuremate piiranguteta, kuid seda enam piirati valimiseelset poliitilist propagandat. Ajakirjanduses oli näiteks keelatud valitsuse suhtes igasuguse kriitika avaldamine. Ajalehed ei tohtinud avaldada isegi oppositsiooniliste kandidaatide nimesid ja valimiseelsete koosolekute pidamine oli Eesti Vabariigis samuti keelatud. Autoritaarsel ajajärgul juhtus Eestis selliseid asju, mis poleks kindlasti toimuda saanud demokraatlikus Eesti Vabariigis. Toome ühe näite. Kord oli siseminister Kaarel Eenvalu viibinud ühel suveõhtul Pärnus ja täpsemalt siis seal rannasalongis. Eenvalu sattunud niivõrd heasse tuiju, et ta polnud valmis rannasalongist politseitunni kätte jõudmisel lahkuma. Ja siis ta oli võtnud Eva Paberosside karbi ja kirjutanud selle siseküljele määruse, mis andis rannasalongile õiguse olla lahti hommikul 6:00. Ja see sigareti karbi siseküljele kirjutatud määrus jäi kehtima terveks suvitushooajaks. Vaikiva ajastuga käisid lahutamatult kaasas truualamlikkuse väljenduse valitsusele. Ajakirjandus rakendati Eestis siis nii-öelda eri propaganda ülesandele. Perioodiliselt hakkas ajalehtede veergudel ilmuma tervituste sari selliste pealkirjade all nagu, toome näiteid. Rahva hulgad kindla korra loomise poolt. Riigivõimu esindajale saabub rohkel arvul tervitustelegramme. Rahvas tänab oma päästjaid, see käis siis Pätsi ja Laidoneri kohta, ning riigivanem ja ülemjuhataja Eesti tuleviku pandid. Näiteks Tartu rahvuslikult mõtlevad naiste rahvad telegrafeerisid siis nõnda moodi, see avaldati Eesti ajakirjanduses. Kõrgesti austatud ülemjuhataja kindral Laidoner, hindame tõsiselt teie astutud samme rahva ja riigi kaitsmiseks. Lubame pühalikult kõige oma jõuga kaasa aidata selleks, et rahva hulgad, eriti naiste laiad hulgad, kes üles ässituse mõjul oma tasakaalu kaotanud, selle jälle tagasi saaksid ning meie kodudesse võiksid külvata üles ehitavat meeleolu. Ilmus ka ajakirjanduses lausa markantne nii-öelda maanaise eeskujulik lugu. Elvas ilmunud kohaliku lehe toimetusse lihtne maanaine, kes seletanud, et ta suure südame ja valuga on jälginud vabadussõdalaste nii-öelda äsitustööd. Alles hiljuti olevat üks vaps nimetanud ühel kõnekoosolekul meie riigimehi
söönud täkkudeks ja see olevat ehmatanud seda Elva lihtsat maanaist. Viimased valitsuse sammud olid sellele maanaisele lausa rõõmus sõnumiteks. See naine võttis pangast välja kogu oma raha ja ta soovis selle raha annetada riigi heaks, et riigis saaks kord alles hoitud, samuti selleks, et propageeritaks kindral Johann Laidoneri kui eestlaste suurimat heategijat. Ei saa salata, et sellel propagandal poleks mitte mingisugust mõju olnud, sest Eesti rahvaseas valitses ikkagi mõnes mõttes usk, et ega kiri ei valeta. Ja nii mõnigi kodanik laskis ennast sellest vapside vastasest propagandast ka mõjutada. Ja seda propagandat tuli siis Toompealt lausa vahendeid valimata. Vaikivad ajastud iseloomustes kindlasti selline nähtus, mida võiks nimetada isikukultuse vohamiseks. Ja see jõudis välja isegi sellises ajakirja, mille nimi oli Sõdur. Kui me sirvime 1930. aastate teise poole ajakirja Sõdur, siis näeme, et suur osa selle mahust oli täidetud kas siis Konstantin Pätsi või Johann Laidoneri üle leheküljeliste ning kindralite Paul Lille ja Nikolai Reegi väiksemate portreedega. Ja siin oleks justkui järgitud meie suure idanaabri Nõukogude Liidu eeskuju. 1930. aastate teise poole ajalehtede veergudelt vaatab meile vastu kõige ehtsam Eesti presidendi kui riigi sisulise ainu otsustaja kultus, nii nagu see on kombeks ikka diktatuuri riikides. Üks markantne näide pärineb 1939. aasta veebruarist, kui tähistati suurejooneliselt Konstantin Pätsi 65. sünnipäeva ja ajalehes Uus Eesti avaldati 24. veebruaril 1939 ühe Tapa algkooli õpilase kiri ja see 8-aastane poiss kirjutas siis kuidagi uskumatult soravalt. Tsiteerime. Olen küll üsna väike mees, alles 8-aastane, aga teie elulugu on mul otsast otsani loetud ja saan väga hästi aru, kui armas olete teie meie kallile kodumaale. Ja kui 3. septembril 1939 avati Tartus pidulikult Vanemuise maja juurde ehitis, siis Päts pidas seal kõne ja pärast kõnepidamist ütles Vanemuise seltsi esimees Ernst Ein Pätsile nõndamoodi. Keskseks kujuks jääte siin kunstitemplis, aga alati teie, härra president.